karena tidak dibelikan skincare oleh Tung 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 Sahur. Balerina Cappuccino jatuh sakit. Tung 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 Sahur segera membawa balerina Cappuccino ke rumah sakit. Tung Tung Sahur sedih melihat keadaan balerina Cappuccino. Tung Tung segera pergi keluar ingin membeli skincare, tapi uang Tung Tung sisa gope. Akhirnya Tung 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 Sahur mencoba bekerja jadi kang galon. Tung Tung bekerja keras seharian. Lalu Tung Tung pun berhasil mendapatkan uang dan segera memberikan hadiah kepada balerina Cappuccino. Setelah dibelikan skincare, balerina Cappuccino pun langsung sembuh. Balerina Cappuccino pun meminta Tung Tung untuk mengajaknya makan ke Solaria. Ayo pilih anomali jagoanmu sekarang. Tung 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 Sahur subscribe video ini. Udin din din don like video ini. Tralalero tralala, ayo komen sekarang juga.